I go bank. When I see number wey dem give me, 248 number na dem give me. Na so I look everybody like this. Na say me, grow with me. Na me go wait make everybody do wetin dem wan do. I go reach my turn. Una no see me for house. No be me and una for this prayer. Una know say I dey always dey complain about this thing for this prayer. Bank too dey full. Commercial city, e just be like Lagos. Everywhere go full. Santa Maria, you go bank, before 5 minutes, you don comot for bank, do wetin you wan do, finish, don go. But here, you fit spend whole day for inside bank. No gbadura am at all. So I come back. Tomorrow morning, I'll go back, go do wetin I wan do. We dey face am once in a month, so na inevitable. A lot of comments. Some people dey ask me say, which area for Praia dey more affordable when e come to accommodation? Like una know, I no too know Praia o. Make I no lie, I no too know Praia. But the period of 6 months wey I don stay so, I know Safende, Ojono Lima, Achada, Cidade, Palmares, São Filipe. Okay. Out of this place wey I mention so, the place wey houses for dey cheap well well, I mean accommodation. Safende, you fit get two bedroom apartment. You go find no 20K. Depend. You fit still get the same two bedroom apartment as well, with kitchen o, with bedroom o, 22, which is 220 euro, which is 22,000 escudo. All this area, São Filipe, you go get houses like that for there. And Cidade, e just be like Palmares. You get, depends of the house as well. If you get two bedroom apartment, you go get am like 27, 28. Two bedroom apartment, e go big, your kitchen go big. So I go advise you, when you just dey come, you wan start, you go go Ojono Lima. No be so dem take dey Ojono Lima. The name dey funny me. Okay. And that side, our Nigeria people full there well well. House dey very cheaper. You fit even see 15,000 own sef, 10,000, which is 100 euro. You go see am. Yes, it's possible. But for Palmares, na the most expensive place for Praia, because a lot of tourists dey still dey here. So I think say na make am dey expensive. Even the restaurants for here, e still dey expensive, just like Santa Maria, because of the tourists. Okay? And I hope say you understand. If you come, you check all these places out, you go see am say wetin I tell you na truth. And na wetin I know na be this o. I no know whether somebody know more than me. If you know more than me, drop am for the comment section. And again, some people leave me comment say, "Grow with me. Why you no bring your children come where you dey?" Like, bring my children come Cabo Verde. Come do wetin exactly? Make dem come dey sit down, dey eat, dey look me for face every morning. Eh? No, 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 no. If I dey like UK or France or Canada, Australia, no be you go even tell me sef. I for don do wetin I suppose to do since. You know fight wey I don fight just because of my children, make I dey for a better country, make I fit carry them. But if God say, ah, e never reach, or maybe no be your destiny, nah, I no go fit kpai myself, and I no go open my krokro eye, go bring my children come from Nigeria, make dem dey stay with me for here. Wetin dem wan do? School wey dey here na Portuguese. You come carry dem come now, the thing go do dem like this. You come be like say you wan distract dem. E just be like Nigeria. Dem dey teach English, French. Na when you like, you want to listen to English, you attend English class. If you like, you want to attend French class, you attend. But e no compulsory say English school dey here or French school dey here. All na together. Or maybe you just want your children to study Portuguese. And me, I no want that one. Dem dey school. Why I go distract dem, make dem come here? All because I dey alone. Na me be first person wey don dey alone for travel. E just like you dey tell me say bring your pikin come from Nigeria, come Senegal, come stay with you, or come Cotonou, come stay with you. No, na, e no make sense. If I even dey Ghana now, yes, Ghana, I know say na English school. Yes, okay, okay, just transfer your school. You just come our school for here. It's good. Here no be English country. Here na island. You understand? And again, I no tell anybody say I dey feel lonely. Never. I train myself to be like this. Right from time, even right from Nigeria, I always be alone. Na my mother na be my role model. Na be person wey I dey see say yes, na my person. Na make no day wey I no dey remember my mother, wey I no dey cry about the death wey e take my mother leave me. Because na be the person wey be everything to me, my friend, everything. Who no go judge me? No matter wetin I do, he will always stand for me. So I no really still get friend for Naija. Since when I go comot, I still dey. I dey fear people because of wetin happen to my auntie when I take comot for Nigeria, wey make me dey here today. So I no too dey trust people. I dey fear people because me, I dey talk well well. Me, I like to make joke. I no know the kind person wey you be. I go tell you something now. I no know say you don put am for your belle. You go vex, I go say, "Okay, I dey sorry." You no go comot am for your belle. I dey very careful with people because I no know how you be. Na im make me dey alone, and I no dey complain say I dey alone. Wetin go make me dey boring? I break down this period. No be all this thing wey happen na im make me break down. Anybody wey know me go fit testify to that. The only thing wey go fit make me break down for life na family problem. Just like the way e happen last year when I lost my mom, lost my auntie, lost my pregnancy, lost my uncle, lost my sister. Na all this thing na break me down, wey make me dey here today. Say me with you get issue, you wey I no know before, na here we for meet, we know for here, we come dey get issue, come break me down. Na be say no be my mother give birth to me. That kind thing no dey break me down. Na there I go for dey happy pass. Just that I break down going to 2 years now. Na im make you dey see me like this. If you see me before, if I dey waka, you go know say na woman dey waka dey come. I dey sharp. Go see me, I gallant with my muscle wey I carry. If I know say I dey bored, I'll go gym. I get gym for there. I'll go do some press up, play around, talk to people. I go come back home. If I feel say, okay, I don too dey for my laptop, I go take a walk. Okay, if work tire me, I go enter one cafe shop for there. I go sit down, go dey watch life dey go. People dey pass, dey watch life dey go by. So wetin go make me dey bored? When I still get a lot of people for online, my friends online, dem dey call, I dey call them, we dey talk once in a while. So wetin go make me dey bored? Go carry your children come for Nigeria. I complain? Did I complain? All my children complain? They want to come. A lot of people wey dey Europe, how many children dem don carry, wey dem leave for, wey dem don carry? E easy? How much more? How much more say me wey come dey for this Africa country, ma go carry my children? You want to menage life of my children? As dem dey go school say e no good, make I carry dem come here, make dem come dey sit down, dey look my face. Na you take love them? No. There are some people, there are some father, there are some mother, they go dey with the children, but they cannot impact in the children life. But some no go dey there, but the impact wey dem dey play for the children life, e better pass the one wey you even dey with them for there. You understand? And we no dey complain, we dey co-parent very well. I never dey in any relationship. Maybe the relationship no come work, problem come come. This was my first time because I dey always dey mingle with matured people with brain. But I no just know wetin happen, of which I still dey question myself. Yeah, how I take reach where I dey today? Because I never break up with anybody. Wahala come dey. No. If e no dey work, e no dey work. Go your way, let me go my way. Okay? I no dey feel bored. Nothing like bored in this my blood. If na Santa Maria, I tire for house, I go carry my bicycle, I go do cycling. The day when I no go for cycling, I go run. The day when I no go run, I go swim. The day when I no go swim, I go go dey waka from one restaurant to another one, dey take gala, coffee, dey go. Dey look at the beautiful weather, the beautiful beach surround me. So why I go dey bored? Abeg, make una just forget say carry your children. Me, I no wan hear that comment again. Abeg, abeg, abeg. And I no tell anybody say I dey bored. I no dey bored. I dey always dey tell people, the moment you cross that border, just know say, train yourself to how to stay on your own. You see person, you no see person, you are okay. The same thing wey I dey do for Senegal, when I take dey for Senegal. Every Sunday, when I take dey free, I go go beach 9 o'clock in the morning. I go come back 10 o'clock in the evening. Because there, they go dey play music, party go dey. Me, I know how to make myself happy. I no need anybody to make me happy. No, never. Na im make when I just see you say, "Oh, yeah, yeah, yeah." Okay, now, let's end it. If I be person wey be say I need somebody to make me happy, things for went wrong well well na. No, I train myself to be like this. I prefer to dey alone than to dey with people. You go dey scared to talk. You go dey fear to even leave your things for house. Your mind go dey make gbig, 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 gbig. No, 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 no. I say I dey like this, so I can leave everything, scatter everything, go out without I no dey fear say somebody go do something to me, somebody go try to collect something from me, hide am. So I'm happy, I'm okay. So if I dey down, not because of down that thing when e happen, I first dey down before, since last year. And I thank God, I dey overcome am. Na im make me, I just sit down, I say, "No, no, no, I'm not going to give room to this thing. I have to come out." Okay? So, life continue, life goes on. I don put am for my back, na front, na I dey. I no dey boring, okay? Sorry for people wey leave that comment. I no dey boring. And I hope say you understand my explanation. Thank you guys so much. I really appreciate every one of you wey una dey give me courage. Thank you guys so much. And keep watching my video. Keep supporting me. Keep subscribing. Keep sharing. See you all in my next video. Love you guys and stay blessed. Ciao.